Oh rakalize ino koa mara mazanao karaha losoloso lafy ndraiky anao izy lanjijy vo tsy zegny rakalize lanjijy hitanareo zao baka za mandiniky hoe atsika telo atsika telo atsika telo za mba misy raha mba antegna baka mba mandiniky raha lavitry koa lavitry marigny tany mboany raha ohatra ary atsika zay filoham-pirenena rakalize izy koatra filoham-pirenena za baka mba mandinika za izy koa filoham-pirenena volako atsika zay bon anao zegny filoham-pirenenany américain Obama Jesse Obama anao zany in France zany France président zany ino amizay matoy ny courant za amizay za filoham-pirenena atsika baka za Madagasikara anao zegny reno fa ndray andro amizay nisy olona agnavitra atsika Obama Hollande tanao solon-tegna ny firenena mikamba atsika vantso tany baka atsika telo nosina pitsoko ireo amizay ny vola mba henandre io fa izy koa anareo alefa amin'ny taninareo tsaraikaraiky mba samy mahay magnavakavaka aminazy amesy ampodiky ndraiky la question raha ohatra ka atsika tsaraikaraiky zegny anao zao io zegny filohan'ny Madagasikara ho alefa ty zegny anao alefa Madagasikara batagna maso ho hainao ve zegny hoe fa anao zegny tonga ty Madagasikara batagna maso za zao zegny nataky za Obama zegny za zegny nalefa ny États-Unis zegny ho haiko ve ho fantako ve fa za zegny tonga ny États-Unis karaha zegny kay France Hollande fantany ve sa ho avy en France Hollande zany telo apetraka hoe badagna maso indesigny anareo hoe avy amin'ny firenenareo mba ino raha aizanareo fa tonga amin'ny firenena anazy masaky mirehareha anareo fa mahay zegny en tant que zao français za président de France ewa za ky fa masonao mibada masonao tampena masonao tsy edy tsy anambala andinika agnany hoe tsy mety edy mizaza tsy mety masonao mibada badagna amy lamba mahinty bon za mandeha amin'ny hélicoptère za zonao io amizay raha tsy aboky za avy agnatin'ny hélicoptère ko aboky karaha ty tagnananango asina pitsoko kafa mahazoazo tendrony Tour Eiffel za tonga France zany asina pitsoko kafa mahazo tendrony Tour Eiffel tsy fa izy ma zay hainao baka naka ndraiky karaha ty simple zay ndraiky tegna mandeha zay anao mandeha jet privé day Air Force One fa za kofa mandeha amin'ny Air Force One igny boka franchement mibada masoko marigny za maregny chauffage boka ambany ao amin'ny statut mitana afo be moni a New York za zegny mo za eno ary ninoky zay edy baka za baka mba mandiniky fô koa fa zao izy en tant que no président malagasy président malagasy rosy za igny rosy ndesindreo mahita anjelmenty tsy azo sanjelment amin'ny hélicoptère naontsika be ty vato tary mahita ivato mbola tsy hitako tsy haika losy za igny ndesindreo amy tomobily losy boka baka tagnana hamana fô zako tagnana naboko igny losy peratra jiaby losy vangovango losy jusque monte analakely amy taninaza aby nanko losy pagnendy karaha jiaby naboko
satria zegny anao vaentaka voentaka tanàna kely